Jadi nan Isra, Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna. Berarti perjalanan yang ditempuh oleh Nabi dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ko tadi bukan main jauah, Bu. Labiah dari siko ka Padang Dingin. Siko ka Padang Dingin bara kilo? Tujuah. Kalau dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, bara kilo? Hah? Lu ado nampuah lai. Yo, walaupun lu manampuah dalam Isra Mi'raj dibaco tu mah. Ha, lai, lupo lah. Lupo, ya. Mangkonyo, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo, Abu nan baampek tadi, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Setelah baliak Nabi kito dari Isra Mi'raj, tibo di bawah wakatu, sabalun wakatu subuah, lah, bamanduanglah Nabi awak mamikir-mikirkan yang tarjadi pado malam tadi tu. Kadangkala bisa tarimo, kadangkala tidak, manuruik baliau surang, kato manduang ka manduang, basoboklah jo Abu Jahal. Basobok jo Abu Jahal, dicaritoan dek Nabi awak ko tadi. Baliau bajalan dari Makkah, dari Makkah ka Masjidil Aqsa, sudah tu taruih manambuih langik nan katujuah, basobok jo Tuhan, baliak lo ka bawah liak, tibo di bawah sabalun subuah, dicaritoanlah ka Abu Jahal. Tarnyato Abu Jahal dak manarimo. Kanapo Abu Jahal dak manarimo? Karano Abu Jahal manarimo pakai otak. Iyo dak bisa manarimo doh, Bu. Atau bapak ambo, kok awak bana kalau awak tarimo pakai otak, iyo dak bisa doh. Kanapo? Dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tu labiah kurang 1.500 kilo. Jauah beda. 1.500. Labiah dan kurang kilo, eh. Sadangkan siko ka Padang, dak sampai 200 kilo doh. Jo oto awak barapo jam ka Padang? 6 jam. Labiah kurang 6 jam ka Padang. Iko 1.500 kilo. Ditampuah naiak lah, langik satu, langik tujuah, jarak langik satu ka langik duo ko 70 tahun parjalanan. Ditembus tujuah kali. Kan batua? Tembus dek lau dari lewat jam 12 sampai ka manjalang sumbayang subuah. Kalau jo otak awak tarimo tu, yo dak tarimo lah. Mangko Abu Jahal ko manarimo pakai dak tarimo doh. Nyo lai maguak di muko Muhammad tu. Oi, iyo bana tu, Muhammad? Iyo. Nah tu doh. Kalau iyo bana tu tajadi, Muhammad, nyak ambo umum je deh. Beko ari tarang, ambo umum ka masyarakat Makkah ko. Buliah nyo beko pacayo kapado angkau. Nan Nabi awak iyo lah sanang ati, eh. Oi, kok elok lo pangai paman ko kini, ah. Jak patang dak boleh ko pangai dak kini, ah. Nyo tarimo dak nyo nan kecek ambo, nan kecek Nabi awak iyo. Tarnyato dak. Tu model nan Abu Jahal ko tadi. Dan nyimbau masyarakat Makkah, "Ya ma'syaral Makkah." Oi, masyarakat Makkah, bakumpua lo, bakumpua. Lah bakumpua banyak-banyak situ nyo umum dah, eh. Lai tantu dek kalian dah. Muhammad lah majnun. Muhammad lah gilo. Keceknyo nyo Isra Mi'raj malam tadi. Bajalan dari Makkah tu, sampai ka Masjidil Haram. Sudah tu naiak ka langik nan katujuah, basobok jo Tuhan keceknyo. Baliak ka bawah sampai subuah tadi. Lai yakin kalian so? Tantu iyo indak, cek nan banyak tu. Kanapo? Karano Abu Jahal mangatokan, lah dijalin sabi-abi dek Nabi awak. Dicaritoan ko lah sagalo macam alasan Nabi awak. Sondo manampak kabilah, sadang ko, ko tandonyo, ko tandonyo. Dak manarimo nyo doh. Batuik lah dek Abu Jahal namonyo Abu, tu nan jo iman tarimo lah. Basobok Abu Bakar sadang di palak, baso awak kini palak lah. Mungkin palak jaguang manih lah kiro-kiro. Basobok dah. Oi, Abu Bakar. Caliak dah Muhammad di situ dah. Lah sadang tadasak, ang biaso nan manolong ah. Nyo tahu Abu Jahal ko, nan manolong Nabi tu biaso jo Abu Bakar ko, nan manjago Nabi ko tadi lah. Lah caliak kini Muhammad lah tabedo dah, lah tadasak. Apo tu? Pandai lah nyo babangak, yo. Apo nyo bangak deh? Nan kaceknyo, lewat jam 12 tadi, malam tadi nyo pai bangkek jadi Makkah tu nah, dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa kaceknyo. Sudah tu nyo langik, langik kasatu sampai langik nan katujuah, sampai ka Rafraf, sampai nyo ka Mustawa, sampai nyo ka Arsy, sampai nyo ka Hadrati Kudusiah lai. Basobok jo Tuhan, baliak nyo ka bawah, alun subuah urang lai doh. Alai pacayo nyo doh. Lai mungkin pacayo nyo so badai tu, jo urang pambangak badai tu. Kiro nan Abu Jahal ko iyo mangompori urang ka jonyo. Maadu-adu urang ka jonyo. Iko ado lo di kampuang awak ko, maadu-adu urang ka jonyo, imbuan Abu Jahal lai. Adu ka inyo, adu ka inyo tu Abu Jahal. Nan asli iyo lah bateh. Tu nan Abu Jahal tu. Adu ka inyo, adu ka inyo, opor situ, opor sinyo, dapek siko sijangkau, tibo sitan seto. Dapek sitan seto, tibo sinyo sameter. Ah, tu Abu Jahal. Apo nan kecek Abu Bakar jawek, eh? Oi, Abu Lahab, Abu Jahal. Kalau iyo batua-batua itu Muhammad nan mangecek, jan kecek kaitu lai, Abu Jahal. Jan kecek kaitu lai. Kalau iyo batua-batua nyo Muhammad nan manyabuik tu, cak, ado tembok di muko ambo tu, jaleh-jaleh warnanyo itam, nyo kecek nyo Muhammad tu putiah, ambo manuruik jo nyo tu putiah tu mah. Ah, baitu bana usaha kalau iyo nyo Muhammad nan mangecek tu. Dak talok babunyi dek Abu Lahab tadi lai doh. Nah, dak talok bunyi lai doh. Ah, dituruiklah dek Abu Bakar. Di situlah Nabi awak di puncak bukik tu maangkek gelar, maagiah gelar kapado Abu Bakar dengan gelar As-Siddiq. Dek karano manusia partamo membenarkan terjadinyo Isra Mi'raj. Di membenarkan nyo partamo sakali. Diumum lo dek nyo lai, tibo di puncak bukik tu. Jadi, Abu Jahal ko, memang Abu nombor ampek ko, iyo dak ado saketek lah juta. Anak gilonyo salai taruih. Urang baliak di sinyo, anyo lah majnun lah sinyo. Ha, ko, ikolah nan parangai nan dak buliah ditiru ko tadi. Nah, tadi nan Abu Jahal manarimo pakai otak. Nan Abu Bakar manarimo pakai iman. Jadi, awak nan hadir di surau kini, Pak, berarti kito manarimo Isra Mi'raj pakai, sehinggo kito dak ado mamandang badan payah gai awak siang tadi tu. Tadanga so ka Isra Mi'raj di Surau Bulu, payah badan dek ka sawah tadi, payah dek manyawik, payah dek karajo ko, karajo ko, salain sabagainyo. Tapi ndak kito pandang badan payah doh. Yang kito tuju mandangan kisah Isra Mi'raj. "Man sami'a mi'raji wajaba lahu bi syafa'atin ila yaumil qiyamah." Kalau talingonyo, kato Nabi, dipakai untuak mandangan kisah Isra Mi'raj, wajaba lahu, wajib untuaknyo bisuak, wajib, kato Nabi, ambo maagiah syafaat ko tadi pado mereka, pado hari kiamat. Nan syafaat ko apo? Nan syafaat ko, Bu, apo, Bu? Ha? Nan syafaat ko, cakuang nan ka manimbun, lubang nan ka manyisi, kurang nan ka manambah, senteng nan ka maambiak, kok cabiak nan ka manyanyai, kok ompong nan ka atu gunonyo nan disabuik syafaat. Datangnyo dari siapo? Dari Nabi Muhammad. Ado pepatah mangatokan, "Rami pasanyo balai Jumat." Ya, ya, rami pasanyo balai Jumat, kok ka pulang jinjang lah tingkat, atau lingkat baso kami di bawah lah, lingkat nama. Ha, kalau yo kito kapingin dapek syafaat, rajin-rajinlah hadir di acara Isra Mi'raj. Nah, lah, Pak Pentunjah. Cucu nang ya. Nah. Di syafaat ko dari Nabi Muhammad, salah satu asbab kito mandapek syafaat, Bu, adolah kito hadir di acara Isra Mi'raj. Iko acara Isra Mi'raj jo Maulud Nabi, lai ado juo iduang kito nyo lalui di angok, jan sampai katinggalan. Tinggaan dunia lo. Tinggaan dunia tu lo. Asa ado Isra Mi'raj jo Maulud Nabi, ha, tinggaan dunia tu lo. Jan dipikia dunia. Lai kan ambo pai mati je ka surau tu, ka masajik tu, pai juolah di acara Isra Mi'raj dan Maulud Nabi. Kanapo, Bu? Kanapo dunsanak ambo? Bu ambo? Ah, kato Nabi, urang nan samacam kini, kito nan samacam kini, ampek keimewannyo. Partamo sakali, Raudatul Jannah, duduak di taman sarugo. Lai panah ibu mimpi duduak taman sarugo? Alun lai, yo? Jan kecek asli lai, mimpi alun panah. Jan kecek taman sarugo lai. Ambo yakin ambo awak nan hadir ka mantap, kok jorong kok lah. Duduak di Taman Mini lah panah? Taman Mini. Alun lai, yo? Jan kecek taman sarugo lai. Taman Mini alun mangicuak awak lai lah. Ako malam kini di Surau Buluah, di Surau Al-Hidayah ni, yo. Baitul Hidayah. Di ateh lapiak, di ateh keramik, secaro syariat di mato awak, kato Nabi, Raudatul Jannah. Mereka duduk di taman sarugo. Jan disesian. Jan disesian dek kito senggang ko kateh. Ado Isra Mi'raj tadanga, oh surau tu, oh masajik tu, panjuik. Apo pun karajo tingga dulu. Tingga dulu. Jan dipikia karajo ko, karajo dak ka abih-abih doh. Nah, dak ado nan ka manolong itu si Ala juo doh, nan ka manolong iko je ko. Iko nan ka manolong. Nomor duo, kito nan duduak kini ko, nan kaduo, namo awak lah disabuik-sabuik dek Tuhan. Kapado siapo? Kapado malaikat. Disabuik-sabuik namo awak kini ko kapado malaikat Allah. Dak disabuik ciek doh, dibanggaan. Namo awak kini dibanggaan. Nan katigo, langkah kamari tadi, tacampak satu kabaikan diangkek 10 darajat. Nan kaampek, salamo duduak di siko sabalun turun beko, saluruah doso nan babawo kamari tadi, istiqomah karano Allah, tangkek sado tu gugur salamo duduak siko. Lai buek awak tangkek doso. Mangko samakin lamo duduak, samakin banyak doso ta. Lah tabik cameh sakali sabuik model tu kan. Ko yo sampai jam 4 tu, ko aman. Ndak talok doh, Bu. Iko sakadar manuruik panggilan lah tadi tu. Ko ndak tatanam. Kalau nan kapingin ambo, sabananyo prinsip ambo samanjak mulai mambaco Maulud Nabi jo Isra Mi'raj tu sampai kini, salagi ado suaro ambo bakabunuahan. Ya, salagi ado. Kanapo? Kato Nabi, pahalo nan paliang gadang mambaco Isra Mi'raj jo Maulud Nabi tu, baco dari bawah sampai ka ateh sado tu. Jan ditinggoan, tu nan paliang gadang. Nan bapinteh-pinteh tu, kato Nabi, dak pandang gadang pahalo tu, beta. Mangko, bak kecek tadi, lah saminggu ko ambo, dak ado nan di bawah jam 3 jam satangah tu, dak ado doh. 3 jam satangah sajo. Walaupun nyo lah bosan mandangan, tapi ambo bapatokkan kapado kecek Nabi ko tadi. Urang nan bacaritoan kisah Isra Mi'raj dan Maulud Nabi itu dari awal sampai akhir, itulah nan dapek pahalo nan sangaik gadang. Walaupun nyo urang tu dak ndak, kalau kini bapak dan ibu, kalau nan tuo-tuo nan hadir tu, ambo lah yakin dalam kapalo sado tu. Maulud Nabi, Isra Mi'raj, Nabi mulai dari dalam kandungan sampai mati, ya, dalam ko sado mah. Nan tuo-tuo, kanapo? Karano rajin dari dulu mandangan kisah Isra Mi'raj dan Maulud Nabi. Ado mudo-mudo. Cubo tanyo ka nan mudo-mudo. Kok iyo dapek tanyo ko. Maulud Nabi sakali lai, nan hadir nan lah baun tanah iyo nyo. Isra Mi'raj sakali lai, nan hadir nan lah angok ciek ka ateh ciek ka bawah juo lai nyo. Ya. Nah. Kok dapekkan 50-50 nah, saparo nan mudo, saparo nan tu kok dapek. Tapi kini dak, nan mudo tu nyo lah tabedo dek gara-gara banyak perbuatan-perbuatan tipu dayo-tipu dayo Yahudi sekitar 10 tahun kamari, 5 tahun kamari. Cubo caliak bantuak anak mudo awak kini. Nampak namaknyo nah. Anak awak, dak anak amak se tamasuak anak ambo, kalau anak awak tu berarti anak basamo, Pak. Nah, dak tabado kini dek Tuan, dak kenal jo masajik, dak kenal jo surau lai doh. Kenalnyo apo? Mulai dari jam 6 sanjo sampai jam 6 subuah. Lai ado yo tembok, rami situ mah. Lai ado yo lapau, rami situ mah. Lai ado yo nan tarang, rami di situ mah. Kateh ka bawah, oh sakik urang, ketek anak urang, dak paduli, kan tu? Ha, dak paduli tu. But kateh, but ka bawah, kacak batih bak batih, kacak paha bak paha. Kan batua dak? Kanapo? Karano saking malehnyo generasi kini untuak manangan kaji ka masajik jo ka tu model gitu. Apolagi ditambah lah carito ko bapotong sajo awaknyo. Potong sajo. Ah, tantu nan tingga bisuak nan potong tu inyo. Tingga ciek lai nan potong tu inyo. Nah. Ah, bahkan samakin bisuak dikurang sapotong lai. Kini lai ampek potong, bisuak kurang sapotong, tingga tigo lai. Taun bisuak kurang sapotong lai, tingga duo. Ah. Abih lai. Di nan anak generasi awak kini memang lah tabedo, iko caro Yahudi untuak marusak generasi Islam. Ya, baitu caro nyo, nyo bongkar malalui televisi dulu. Saumah urang sakali rusak, berarti banyak mah, dak efek amek doh, dak aspek amek doh. Ha, nyo ciptakan namonyo handphone, HP, di mano duduak saluruah nampak situ. Bisa dicaliak, sorang bisa, baduo bisa. Nah, ha, tu karajo e. Sudah tu patang nyo lapia lo, nyo lapia lo namo jo Corona, kan? Itu tahu lah. Alhamdulillah, kini lah aman. Sudah tu lah 3 bulan kamari, lah usak kami di Sitapui tan, Bu, la ilaha illallah, anak-anak awak, jantan batino, di mano duduak, cokak, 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 di mano tagak, congkang, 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 congkang. Ya. Ah, apa? Dak nan ketek-ketek doh. Viral 3 bulan nan lewat, 2 bulan nan lewat. Kanapo? Karano presiden nyo lah main lato-lato lo. Urang nan main lato-lato ko dak tantu dinyo konsep lato-lato lo. Tu kok amuah nyo main lato-lato tu. Tapi kalau tantu dinyo filsafah lato-lato dak ka namonyo lo. Apo filsafah e? Lato-lato ko dak elok ge, dak elok ge filsafahnyo tu. Buruak tu. Apo buruak e? Memang selalu berduaan, tapi perbuatannya saling menyakitkan. Iyo dak? Bantam kateh, bantam bawah, eh. Bacakak kateh, bacakak bawah. Iyo dak? Contang, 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 contang. Nyo yo selalu berduo, tapi saling menyakiti. Kalau nyo dak badu, dak baliak ka bawah liak dah. Kalau dak bacakak dah, siko dak baliak kateh dah. Ha. Nah, iko jan kecek lah, iko permainan baiak, ndak. Ambo buka tahfiz lah labiah kurang 4 bulan di bawah, salamo ado talato-lato-lato, ha? Lah tabedo anak tahfiz deh. Acok perai deh. Yo sadang candu, contang, contang, contang. Ha. Nah, permainan pabilo marusak akhlak, marusak pribadi, marusak keimanan, atu candunyo kancang tu. Candu kancang. Contohlah kami nan tuo-tuo di bawah tanah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, siwa rumah sajik. Nyo tu marusak, yo sanang tu tu. Dak paduli ke dah, dak paduli ke dah. Untuanglah, untuanglah, batarimo kasih banyaklah awak kapado Nabi Musa. Kalau sempat 50 tu nyo baa Nabi Muhammad baliak ka bawah ko basai, ha? Nan ibuk dak ka sempat bagincu ke doh, dak ka sempat ka balai bayang ke doh, dak sempat ka pasa ke doh. Nan kami laki-laki ko dak ka sempat ke mangocok batu doh, pacayo. Kanapo? Sakali 25 minik awak sumbayang. Kalau dah 50 tu sahari samalam, sakali 25 minik, Allahu Akbar, Allahu Akbar, cuba ka masajik. 25 minik lai, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, bilo jo lai? Bilo ka minum-minum gai? Bilo ka pai manciang gai? Bilo ka pai balai gai? Nah, tarimo kasihlah kapado Nabi, tingga limo. Ah, kecek Nabi Musa, sadangkan nan limo ko ma-mana? Nan tu dah aman. Nan limo ko mana? Cubo caliak lah musuah. Nan limo nan amba kini ko, kok amba jo ka bawah mah. Iko dak yo ka tandok ka umaik ang suok, caliak ang suok. Umaik ang yo pamaleh. Nyo ketek-ketek. Kiro yo tapek yo kecek Musa Said. Cubo caliak kini. Dek ka sawit, sumbayang haram juo. Dek karajo, sumbayang najih juo. Pai baliak ka rumah kawan, sumbayang dak juo. Iyolah. Nan mangaku Islam ni banyak kini lah. Tapi sumbayang sobok bak kecek Musa. Sadangkan nan baliak lah ka ateh lemat ka tu lah. Baliak, nan limo ko dak ka talok kan umaik angkau tu. Ah, tanyato iyo basobok kini tu. Kanapo? Ado sangking pangaruah ko tadi kini. Jadi, kalau generasi kini awak, kalau memang model iko se taruih manaruih ka depannyo bisuak, kini program gubernur awak kan kambali ka surau kini tu. Mako diadoan wirid-wirid remaja, supayo remaja ko tadi semakin cinta kapado surau jo ado pangajian beko dilibatkannyo, komunitas remaja ko tadi. Tu sabananyo, supayo apo? Supayo tertarik untuk kambali ka surau liak. Samo jo pisau. Pisau tajam, abuak ko, diambuin sakian talok dinyo. Cubo kito simpan sabulan, 2 bulan. Simpan di saliak dindiang. Kayak dah. Walaupun kok matonyo masih ado, tetapi nan kileknyo ndak ado lai dah. Ah, samolah ibaratnyo jo itu. Nah. Lai paham tu? Lai. Lah, baliak lai. Yo, kalau lah paham, baliak. Nah, baik. Ni kito lanjuikan sampai mano tadi? Ha? Dah, sampai mano kaji awak, Cah? Baliak ka surau. Mambadah dado Nabi. Tapi sampai situ kaji awak tadi. Dibadah dado Nabi awak, dicampakan satu, diganti anam itulah kaji ibu sadonyo mah. Ya, lah kaji awak dak akan lupo-lupo gai tu, yakin ambo dak akan lupo-lupo gai tu sampai mati. Nah, sudah dimasuak nan anam ko, mako dikatup-lah baliak, baru basobok jo ayat Quran tadi, barangkek lai dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Pandai apo namo awak? Burak, ya. Kan ado naiak Fortuner lah. Dak naiak burak. Nah, burak ko dijapuik ka dek Jibril ka dalam dijapuik burak ka dalam sarugo. Ah, Mat, nanti ang sakolah, Mat. Kecek Nabi, Mat, lah sudah dikatuik tadi, Mat. Sudah dikatuik dado, sudah diatam pungguang baliau. Ah, tunggu ang sakolah, Mat. Agak mano Jibril? Ambo pai ka sarugo sabanta. Ayo, laju tabang. Tu, tibo sarugo. Tibo sarugo dicaliaklah saekor burak. Dicaliak dari jauah, dak saketek banyak burak. Caliak nan sikuak tu, la ilaha illallah. Maleh Jibril mancaliak. Bak kecek tadi, tulang lari kalua, dagiang lari ka sirik mato, sagadang-gadang kuah. Sirik mato. Bulu kusuik, Batanyolah Jibril, "Oi, Burak, apo kok model ko sansaro ang? Kok model ko urang sagapuak-gapuak, ah? Ang kuwi sorang? Lai dak tamakan aso ang, ah?" Kecek Jibril, "Unda, lai tantu panyabab ambo urang kuwi ko." "Ndak, apo panyabab tu?" Tarnyato, Bapak dan Ibu, burak nan sikuak tu parnah dipakai dek Nabi Ibrahim untuak hijrah dulu. Barapo jauah Nabi Ibrahim jarak kapado Nabi Muhammad tu? Barapo generasi? Samanjak itulah burak tu mamikirkan Nabi Muhammad. Tanyato sudah turun Nabi Ibrahim dulu dari pungguang burak tu, di hijrah, tagak di muko. Tagak di muko, dipegang bahu burak, ditulih ka dek Ibrahim. Duo baris, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Tarnyato Nabi Ibrahim nan manulih itu. Nah, samanjak itu, nan dek burak ko tadi, salalunyo mamikirkan nan Muhammad dan Rasulullah. Kalau nan Allah, nyo lah tahu. Ako panyababnyo mah Jibril lah. Kalau nan Tuhan, di mano Liau, dek ambo tantu. Siapo Liau, dek ambo tantu. Tapi nan Muhammad dan Rasulullah, Jibril, sampai ari kini ambo dak tantu. Kok model ko lah kuwi ambo. Ah, iko apo tamsilnyo dek kito? Burak sabagai hewan, taunyo sakadar mancaliak namo sajo baru, nan Muhammad Rasulullah, sakian puluah abad maraso karinduan. Ya, samantaro kito nan sabagai umatnyo, ya, nan dibaco-baco taruih, yang namonyo Muhammad, lah diajak ka masajik, ka masurau untuak marayokan maulud Nabinyo, untuak mahadiri Isra Mi'rajnyo, lah masih banyak alasan awak. Itu rindu apo jajok, dak mau tahu? Rindu apo jajok? Sayang apo benci? Sayang. Kalau nan sayang tu batuik kan? Nah, sayang kapado urang e, tuik ka rumah e. Kayo ado tu dulu lah, angkek mudo-mudo dulu ah. Apolagi kalau mulai gak sabulan duo bulan, cinto ko tarjalin barunyo. Ah, apolagi dulu kan main pos namo e. Juru baso. Kadang-kadang juru baso ko nan manginjam namo Arab. Ya. Banyak juru baso tu nan buruak pangai e. Ya. Nyo adu-adu deh. Ah, beko keceknyo aja. Padahal dak ado ge tu. Beko keceknyo aja. Kironyo dong nikah awak fuh ai. Diangkek dulu tu, model tu, saking sayang e, dek pado jarang basobok, agaknyo nan namonyo cinta, tuik ka umah. Oh, kok nan kami laki-laki ko doh buah, Masya Allah. Anu sampai ka umah lai doh. Bayang-bayang umah nampak lah nyo. Dah, dah, kate, contong, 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 cek, dah, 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 dah. Anu basobok jo urang lai doh. Nan dah, dah, doh bunyi ler manumbuaknyo. Nah, tu model. Ah, jadi nan burak ko tadi, saking cintanyo ka Muhammad, samanjak zaman Nabi Ibrahim, nan inyo jarang makan, jarang samo sakali jarang mandi. Jan kasian ka nonton TV ge lai. Dak ado. Dak ado mancubo nonton TV nyo doh. Apo nan kecek Jibril? Oh, betul. Yo. Barati pucuak dipinto ulam tibo, madang piawai nan talatak. Bisuak ang cinto yo, kini ambo lah tibo. Yo itu bana nan ambo agak tadi mah. Apo tu? Ambo pamanyapuik ang kamari. Ka mano ambo, ambo? Pai ka tampek urang nan taberek di kaniang tu ah. Ah, sananglah ati burak. Lansuang gadang badan sakali. Bantuak balon diambuih. Lempak balon diambuih. Model itu bana. Ah. Barang sesuatu, mencintai sesuatu, pasti maraso rindu di dalam kapingin basobok. Abek tu lo lah, kito kalau memang kito rindu dan cinta kapado Nabi Muhammad, pasti dak ka paralu diumum gai doh. Isra Mi'raj urang dak paralu diumum doh. Asa dapek carito, pasti inyo hadir di tampek tu. Kanapo? Sabagai wujud raso kasih dan cintonyo kapado Muhammad. Baik. Minum ciek lah. Lah buliah minum, ah? Ya. Dah, dibawa burak, awak papendek caritonyo, dak awak ulah panjang, tibo di tampek Nabi Muhammad. Ah, burak ka tadi, ah, mangko ka barangkek lah baliau lai. Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Di Masjidil Aqsa tu sudah diberkahi oleh Allah sakuliliangnyo. Dah, barangkek Nabi awak, "Irkab ya Muhammad, naiak Muhammad," nan kato Jibril, naiak Nabi awak, naiak Nabi duduak sabalah muko, Jibril duduak sabalah balakang. Barangkek tabang. Nah, mulai ka barangkek tabang, datanglah musuah dari balakang. Siapo namonyo? Jin, nah, iko tamsilnyo, Mak. Tamsilnyo ko kaji amak, dak kaji ambo sabananyo, kaji apak, kaji uwo, dak kaji ambo doh. Ambo sakadar kulik-kulik nyo. Mulai dari tamsil dado dibadah limo kali tadi, itu adolah salat limo wakatu sahari, rukun Islam, mambarasiahkan hati limo kali sahari, pakai aia Sudah tu kan sumbayang. Biasonyo kalau kito ka angkek takbir, manyalang angkek takbir kan ndak ado nan takana dek awak, ciek lah jo doh. Sudah bauduak, tagak di tampek sumbayang. Sabalun kito angkek takbir kan ndak ado ciek lah nan takana doh. Sajo pangana kito akan malaksanakan solat. Setelah kito angkek takbir, ado dak tibo pangana lain? Lai. Iyo lai ado. Apo nan takana besok? Banyak nan takana. Salah satu, utang tu, Pak, iyo. Pokoknyo dibueknyo utang tu. Ah. Memang iyo itu, ikolah tamsilnyo. Nabi akan ka barangkek baru salangkah, tibolah jin iblis untuak mangganggu, untuak mangancam. Co ikolah parjalanan kito untuak manuju Allah. Mulai ka diangkek takbir, datanglah setan dari kiri, dari kanan, dari muko, dari terkecuali dari ateh. Mangko sumbayang awak pasak payah untuak mancari Allahu Akbar. Sudah baco Fatihah, mulai batuka pangana. Isuak ari Sanayan, pitih sangenek. Allahu Akbar, rukuak ka rukuik. Oh, pai patang takapilo lah ka baliak. Ha. Tagak, sami Allahu liman hamidah. Bareh lah 25, kini saliter. Nah. Atau model itu tadi tu. Kanapo? Karano kalau jampang jebol Nabi awak digaduah dek malaikat, dek jin ifrit, ha, mako akan taniayolah kito sampai kini. Tapi alhamdulillah, nan Nabi kito dak bisa diganggu oleh jin ifrit, sehinggo insya Allah ibu ambo, dunsanak ambo nan hadir pado malam kini, katiko malakukan salat, insya Allah bisa salatnyo khusyuk. Kanapo? Karano lai dak bisa tapangaruah dek jin ifrit tadi tu. Nah, itu nyo tamsilnyo. Mangko, diajuilah doanyo ka dek Jibril, ka Nabi awak. Nah, iko apo simbolisnyo? Apo tamsilnyo? Mangko mungkin lah panapek awak tu sado, lah kaji ibu-ibu jo bapak ambo tu sado. Satiok-tiok kito ka solat, ka angkek takbir, ado doa dulu nan, nah, itulah kaji ibu sado tu. Ndak paralu kito baco tu lai doh. Lah kaji ibu tu sado tu, ndak do, ndak ka dapek doh. Ya. Yo, sabab nan caliak ibu nan hadir ko solatnyo khusyuk sado. Nyo nampak sajo di mukonyo tu. Solat warna khusyuk tu nampak sajo di mukonyo tu. Nan muko bakilek-kilek model tu, tu khusyuk lah. Ha. Labiah siko nan di bawah lampu tu ajo bakilek. Ya. Nah, barangkek Masjidil Haram manuju Masjidil Aqsa. Di situ limo parantian, ndak paralu kito baco lai doh. Pajalanan dari Masjidil Haram, sabab lah awak baco tu dulu. Singgah dulu di Thayyiban. Ya, baranti di Thayyiban, sallu rakaatain, salat Nabi awak duo rakaat, sudah tu barangkek. Bal se Muhammad, naiak Muhammad. Nah, irkab Muhammad, naiak. Naiak Nabi awak liak, barangkek liak, barangkek dari Thayyiban, singgah dulu di Madian. Sudah tu barangkek lo dari Madian, singgah dulu di Lembah Tursina, di tampek Nabi Musa mangecek jo Tuhan, di tampek Nabi Musa katiko manarimo wahyu, tungkeknyo bisa manjadi ula. Barangkek di situ lansuang ka Baitul Hilm, atau disabuik dengan bahasa singkatnyo Baitul Lahmi, di tampek lahianyo Nabi Isa. Barangkek dari situ manuju Baitul Maqdis, atau yang disabuik tadi, Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Ah, di pantaran ikolah dunsanak ambo, bapak dan ibu, kaji lamo awak, di pantaran ikolah Allah mamperlihatkan 17 pamandangan. Dari 17 ko, duo nan rancak, 15 nan buruak. Dari 17 pamandangan, duo nan rancak, 15 nan, apo tamsilnyo, Bu? Apo tamsilnyo? Hah? Dobelo. Ha. Tamsilnyo adolah salat limo rakaat, apo? Yo, limo rakaat. Eh, 17. Sahari ka 15. 15 rakaat, eh, 17 rakaat, limo waktu. Nan limo waktu ko lah paranti nan limo ko tadi. Nah, nan 17 adolah 17 rakaat sahari, dari 17 ko tadi ado duo nan rancak. 15 nan buruak se sado. Kan itu dah. Tapi duo nan rancak pamandangan. Ah, kiro-kiro nan rancak nan duo ko apo? Dek sakali satahun awak mambaco mah. Dah, awak pacapek salah. Nan duo nan rancak ko, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo, nan partamo adolah Nabi katiko di ateh pungguang burak, ya, mambaun-baun yang wangi, itu adolah makam siapa? Siti Masitah. Kanapo kok bisa babaun makamnyo? Karano Masitah teguh pandiriannyo, iman dan tauhidnyo teguh kapado Allah Subhanahu. Siti Masitah adolah pambantu Firaun, tukang sikek abu anak Firaun. Pado satu katiko, jatuahlah sikek tadi. Jatuah sikek, lansuang Siti Masitah mambaco astaghfirullah. Tadanga dek anak Firaun, mangadulah anaknyo ka Firaun. Batanyo ka si Masitah, "Oh, Masitah, apo nan kau baco tadi?" "Oi, iko nan ambo baco tadi, ambo mamintak ampun ka Tuhan ambo." "Oh, barati ado Tuhan angkau selain pado ayah ambo?" "Oh, iyolah. Ayah kau tu, ah, Tuhan den manciptaan mah." Nan kacik si Masitah tadi, balarilah si anak Firaun mangaja Firaun. "Ya, apo lai nak? Masitah tu kaciknyo ado Tuhan di salain pado engkau, ya?" "Yo, ba, yo, diimbau jo Masitah tu." Diimbau Masitah. Ditanyo, "Masitah, iyo batua laporan anak ambo tadi tu?" "Apo tu?" "Nan kaciknyo engkau ado Tuhan salain pado ambo." "Iyo, ang Firaun mah, nan manciptaan tu Tuhan ambo." "Ndak ambo Tuhan engkau doh?" "Ndak." Nan kacik Masitah tadi, bangih Firaun. Ah, pikia ciek lai Masitah, ambo tanyo ciek lai, ah. Sayang engkau jo laki engkau dak? Yo. Sayang jo anak dak? Yo. Sayang jo engkau dak? Jo diri engkau dak? Yo. Aco pikia ciek lai. Tuhan engkau apo ambo? Tuhan den, nan kecek Masitah. Siapo Tuhan engkau tu? Allah. Ah, yo ndak bisa diaguah-aguah mandeko lah. Ah, bailmu tantara sado lai, disuruah mancari kanca. Dan tu kanca. Gadang apo ketek? Yo gadang. Berarti lain samo ni. Kami di bawah kanca tu yo gadang jo. Ah, diiduikan api gadang. Dimasuakan aia ka dalam tu, mangalagak tu. Ah, Masitah, ko lah, yo. Sayang jo laki? Yo. Sayang jo anak? Yo. Sayang jo engkau? Yo. Ah, kini batanyo ciek lai. Laki, apo ka Tuhan ambo? Tuhan den. Ndak engkau Tuhan dah. Tuhan ambo Allah, Ahad, satu. Ndak namo jo ambo Tuhan dah? Ndak. Diambiak laki, bini masuak kuali tadi. Taputiah ciek mato. Ya, laki tadi mati. Oh, dikaluan jo basi angek. Tanyo ciek lai. Ah, pikia Masitah. Anak, nyo ka baduo anak tu. Anak nan lah gadang, anak, sayang jo anak, apo jo sayang jo Tuhan engkau, jo Tuhan ambo. Anak bisa goyang, diambiak anak dicapan. Taputiah ciek mato, mati. Ah, tingga nyo lai. Inyo baduo jo anak yang sadang manyusu. Ah, di situ baru goyang Masitah saketek. Pikianyo, taniayo anak karano ambo. Qadratullah samaso itu anak sadang manyusu bisa mangecek. "Bunda," kecek anak, "jan dipikia lo Firaun tu lai. Jan dituruik lo kecek Firaun tu dek Bunda lai. Taruihlah rancana Bunda tu, awak akan basamo-samo bisuak dalam sarugo." Oh, tasenyumlah Masitah. Ndak paralu engkau manyampakan doh ambo, lansuang tajun pai sakali. Lansuang nyo tajun sakali ka dalam kancah, mati. Barati baampek sakancah tu sakali mati. Gara-gara Firaun. Nah, kuburan iko lah. Iko apo tamsilnyo dek kito? Iko lah kakokohan imannyo Masitah. Ditawarkan rumah rancak, dak andak. Ditawarkan laki-laki ganteng, dak andak. Ditawarkan kemegahan, kemewahan, pangkat apo sajo untuk laki engkau, ya, karajo apo yang pingin laki engkau, asal engkau maninggaan Tuhan engkau. Kato Masitah, "La, tidak, tidak." Ambek ko kok dapek iman dak? Kok dak tibo amadon piti 300, ka umah awak, goyang lansuang sakali. Bautan mah, dua model tu. Ya. Ha, goyang sakali. Ya, lah sudah bajanji jo anak awak, ya. Tibo urang maduan piti 300. Batuka palo biduak sakali. Ha, barati bajua agak, pabilo babohong barati kalua dari, ha. Lai paham? Kalau Masitah ditawarkan jo kemewahan, dah, tetap Tuhan. Tetap Allah Tuhan. Ah, nampaklah, itulah pakuburan di ateh burak Nabi awak sadang di awang-awang, babaun ka awang, cubo bayang tu. Barati kalau makamnyo babaun, barati manusianyo mulia sakeluarga. Ah, tu nan rancaknyo ciek. Tu nan awak papendek sakali nyo tu. Sudah tu nan rancaknyo nan kaduo apo? Ah, tu lah kaji awak jo mah. Nampak urang sadang panen padi masak. Diambiak ka muko nan masak tu, nan dak babuah lah babuah lah, nyo lansuang lah masak liak. Diambiak dari balakang nan kosong tangkai ko tadi, lansuang babuah lo, nyo lansuang sakali, lansuang lah masak sakali. Model tu sajolah karajo urang ko tadi. Ditanyolah ka dek Nabi awak, "Ya Jibril, man haza?" Itu siapo tu, Jibril? Dijawab dek Jibril, "Li ummati Muhammad." Itu umat engkau, Muhammad. Umat ambo tu. Iyo, Muhammad. Li i'mali fid dunya, apo amalnyo samaso iduik tu, Jibril? Kok model tu, nyo model tu, ndak abih-abih se nyo panen doh. Kato Jibril, "Li ummati Muhammad, li i'mal." Amalnyo katiko iduik umat engkau tu samaso di dunianyo, Muhammad, itu adolah mereka, dia itu suka bersodakoh. Nan disabuik dalam riwayat ko sadakoh. Tetapi nan intinyo, nan puncaknyo adolah tapi diumpamoan sadakah ko tadi, hasil dari sadakah ndak akan pernah putuih hasilnyo doh. Mambari sadakah kapado urang samaso iduik kini, oh, ka urang, ka masajik, ka langgar, ka apo pun, mangko ditamsilkan, dipilihan tamsilnyo oleh Allah, urang ko tadi ndak akan pernah habis kebaikan nan nyo tuai taruih manaruih.